कृष्ण कीर्तन गान रतन पदौ प्रेमामृतं मनीषी वीराधीर जनप्रियौ प्रियकरौ विमर्शनौ पूजितौ श्रीचैतन्य कृपाभरौ भुवि भुव भारावहंसारकम् वन्दे रूपसनातन रघुजगम् श्रीजीवगोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रतन परं प्रेमामृतं मनीषी वीराधीर जनप्रियं प्रियकरं निर्मलौ पूजितम् नानाशास्त्रविचारनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नौ शरण्याकरौ नानाशास्त्रविचारनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नौ शरणाकरं राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्देन मत्वालिकम् वन्दे रूपसनातनं रघुयुगम् श्रीजीवगोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रतन परं प्रेमामृतं मनीषी। Hare Krishna. Let's do Yes. yes. For both impression. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. I Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janavallabha Girirada
Janavallabha Girivaradari Yashodanandana Vrajajanaranja Yashodanandana Vrajajanaranja Yamunatiravanachari Yamunatiravanachari Jaradhamadava Kunjabihari Jaradhamadava Kunjabihari Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, I have Bhagavatam here, but I can do the book because. Let's go. 31. Can we start? Hai, hajimete kudasai. Vikarshatonta hridayad dasi patim ajamilam yama priyasan vishnu duta varayana surojasa. I'm sorry, I will just identify the text. It's the 6th canto, chapter 1, text 31. Vikarshatontar hridaya dasi patim ajamilam Yama priyas Vishnu Duta Varayam Sa Sur Ojasa. कर्षतो अन्तर्हृदयाद् दासीपतिम् अजामिलम् यं प्रेष्यान विष्णुदूता वारयामासुरोजसा. Mas? Ananda Gauranga Prabhu, he just chanted the verse from the Sanskrit, directly from the text. So anybody wants to try? Yamunaji? Vikasatonta hrityayas kasipatim ajamiram yamabresham vishnudota varayam asu agyasa.
Okay, vikarshataha, ガンシャタハ、 snatching. ナーチン、ひったくる、 Antaha hridayat, ヒタハフリダヤ、 from within the heart. from within the heart、心の中から、 Das, ダース、 dasi patim, ダーシーパティン、 husband of the prostitute. husband of the prostitute、 Ajamilam, の夫、アジャーミラ、アジャーミラ、 Yama Preyasan, ヤマプレアさん、 messengers of Yamaraj, メッセンジャーズ・オブ・ヤマラーズ、ヤマラージ Vishnu, ャの使者、日本語言ってますので、ヤマラージャの使者、 Vishnu Duta, ビシュヌドゥータハ、 the order carriers of Lord Vishnu. ディローダ・オブ・ロード・ビシュヌ、シュビシュヌの命令執行人、 Varayamasuhu, バーラヤン・アースフ forbade. ー、オベイド、禁じた、 Ojasa, オージャサ with resounding voices. ー、レザンディング・ボイセス、声高な声で、 Translation by His Divine Grace, Srila Prabhupada. シラ・プラパーダによるトランスレ翻訳です。 The order carriers of Yamaraj were snatching the soul from the core of the heart of Ajamil, the husband of the prostitute. But with resounding voices, the messengers of Lord Vishnu, the Vishnu Dutas, forbade them to do so. ヤマラージャの命令執行人は、売春婦の夫、アジャーメラの心臓の中心部から魂をひったくろうとしましたが、シュ・ビシュヌの使者、ビシュヌ・ドゥータスの声が鳴り響き、ヤマラージャの行為を差し止めました。Purport by His Holiness, by His Divine Grace Srila Prabhupada. Vaishnava, one who has surrendered the lotus feet of Lord Vishnu, is always protected by Lord Vishnu's order carriers. Because Ajamil had chanted the holy name of Narayan, the Vishnu Dutas not only immediately arrived on a spot, but also advance ordered the Yamadutas not to touch him. By speaking with resounding voices, the Vishnu Dutas threatened to punish the Yamadutas if they continued trying to snatch Ajamil's soul from his heart. The order carriers of Yamaraj have jurisdiction over all sinful living entities, but the messengers of Lord Vishnu, Vishnu Dutas, are capable of punishing anyone, including Yamaraj, if he wrongs a Vaishnava. Materialistic scientists do not know where to find the soul within the body with their material instruments. But this verse clearly explains that the soul is within the core of the heart. It is from the heart that the Yamadutas were extracting the soul of Ajamil. Similarly, we learn that the super soul, Lord Vishnu, is also situated within the heart. Ishvara sarva bhutanam hrideshya arjuna tishtati. In the Upanishads, it is said that the super soul and individual soul are living in the same tree of the body as two friendly birds. The super soul is said to be friendly because the Supreme Personality of God is so kind to the original soul that when the original soul transmigrates from one body to another, the Lord goes with him. Furthermore, according to desire and karma of the individual soul, the Lord, through agency of Maya, creates another body for him. The heart of the body is a mechanical arrangement, as the Lord says in Bhagavad Gita 1861, Ishvara sarva bhutanam hrideshya arjuna tishtati brahmayan sarva bhutani yatrarudhani mayaya. The Supreme Lord is situated in everyone's heart, O Arjuna, and is directing wanderings of all living entities who are seated as in a machine made of material energy.
Yantra means machine, such as an automobile. The driver of the machine of the body is the individual soul, who is also its director or proprietor, but the supreme proprietor is the Supreme Personality of Godhead. One's body is created through the agency of Maya, karmana doiva netrena. And according to one's activities of this life, another vehicle is created again under supervision of Daivi Maya. Daivi yesha gunamayi mama maya duratyaya. At appropriate time, one's next body is immediately chosen, and both the individual soul and supersoul transfer to that particular bodily machine. This is the process of transmigration. During transmigration, from one body to the next, soul is taken away by the order carriers of Yamaraj and put into a particular type of hellish life, Naraka, in order to become accustomed to the condition in which he will live in his next body. Finish. はい。解説です。日本語を読みます。シュービシュヌの蓮華の見足に付随したバイシナバは、シュービシュヌの命令主権によって守られている。アジャーミラはナーメーナの聖なるスピナーを唱えたので、ビシュヌドゥータスはすぐにその場に駆けつけたのです。即座に山田にアジャーミラに触るなと命令した。ビシュヌドゥータスは声高く声を響かせることによって、アジャーミラの魂を彼の心臓からひったくろうとし続ければ、ヤマドゥータスを罰すると脅したのだった。ヤマラージャの命令執行人は罪を犯したすべての生命体に対する裁判権を持っていたが、シュービシュヌの使者、ビシュヌドゥータスがバイシナバに不正行為をすれば、ヤマラージャを含めて誰でも罰することができた。物質主義的科学者は物質的道具によって魂が体のどこにあるのか探す方法を知らないが、この説は魂が心臓の中心部、フリダヤにあるとはっきり説明している。アジャーミラの魂をヤマドゥータスは心臓から抜き取ろうとしている。同じようにスーパーソウル、つまりシュービシュヌも心臓にいらっしゃる。スーパーソウルと個々の魂は親しい2羽の鳥として肉体という同じ木に生きているとウパニシャッドは言っている。地上人格出身は本来の魂に大層親切でいらっしゃるので、本来の魂が一つの肉体から他の肉体に移行するとき、死も魂と一緒に移行されるので、スーパーソウルは有効的であると言われている。さらに、個々の魂の要求とカルマに応じて、マーヤの代理人を通して別の肉体をその魂のために作られる。肉体の心臓は具体的に配置されているバガバットギーター 18-61 で主はおっしゃっている。王アルジュナよ、至上主は誰の心臓の中にもいて、物質エネルギーで構成された機械の上に座している全生命体の放浪を支配する。ヤントラとは自動車のような機械を意味する。肉体という機械の運転手は個々の魂で、管理者あるいは所有者でもあるが、最高の所有者は地上人格主神であられる。私たちの肉体はマーヤの代理人を通して創造され、今世での活動に従って、再びダイバーマーヤの管理下で、次の乗り物が創造される。適切な時間に次の肉体がすぐに選ばれ、個々の魂もスーパーソウルもその特別の肉体的機械の中に送られる。これが輪廻転生の過程である。輪廻転生の間に一つの肉体から次の肉体へと、魂はヤマラージャの命令執行人によって連れ去られ、次の肉体の条件になれるために、特定された地獄のような生活、ナラカの中に送られる。Vikarshatonta hridayat dasi patimajamilam yama priyashan vishnuduta varayam astur ojasa. The order carriers of Yamaraj were snatching the soul from the core of the heart of Ajamil, the husband of the prostitute, but with the resounding voices, the messengers of Lord Vishnu, the Vishnudutas, forbade them to do so. Om Ajnanatimirandasya Gyanam Jana Shalakaya Chakshurumudhitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastite Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Devi Pranamami Hari.
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhubhya eva cha patitana pavnebhyo vaishnavebhyo namo namaha Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhule Srimate Lokanatha Swami Namne Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhule Srimate Bhaktivedanta Swami Namne Namaste Saraswati Devi Gurumati Charani So there's so much information in this text. Srila Prabhupada starts the purport with identifying the meaning of the word Vaishnava. ありがとうございます。よろしくお願いします。今日の中でたくさん教えがあります。プラパダは、献身者バイシュナバーのことについてのインフォメーションの説明をたくさんここで書いています。So Vaishnava is actually the most intelligent, advanced living entity. バイシュナバーっていうのはとても知性的で最も生命体の中で発展しているものです。Why is he most advanced out of all the other living entities? ではなぜ他の生命体よりもより高い発展をしていると言えるのでしょうか。The living entities were also very advanced in so many different skills of the material energy. 生命体もそれぞれの能力をその物質エネルギーに応じてそれぞれ持っているわけです。Even the masters of the material energy. そして人間はこの物質エネルギーを支配するそういう立場があります。Yata yatam shambhu Vaishnava yatam yata shambhu. The verse which defines that even the biggest, the greatest master of the material energy, he is the greatest master because he is a Vaishnava, Lord Shiva. Lord Shiva is the greatest of Vaishnavas. ロードシバは最も偉大なバイシュナバです。And why the Vaishnava is the greatest host of all the living entities? Because Vaishnava surrenders to Lord Vishnu. なぜバイシュナバはあらゆる生命体の中でも最も偉大なのかという答えは、それはビシュヌに服従しているからです。Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in Brahma Samhita, he gave a really wonderful description. It's actually very short. And he basically describes that one who constantly thinks of the form of Krishna. And the name of Krishna. And the attributes of Krishna means all the things connected to Krishna. And the pastimes of Krishna. And especially when we remember the Krishna who is living in Vrindavan with his friends and gopis, when he dances with loving exchanges with his friends. Then that particular Krishna who is being remembered, that Krishna conquers, he destroys the mundane god of love. Mundane god of love. そのような苦しみのことで、物質的な意味での神の概念を潰した。And also he mentions that the mundane god of love, he conquers the hearts, the mundane hearts
物質的な神っていう概念でいいでしょうか。そのような概念の後から駆逐します。We understand that actually the whole material world is running on sex desire. 私たちはよく知っていますが、この物質世界というのは性欲によって、走り回っている世界です。And the attraction which is manifested between living entities is the influence of false ego, ahankar. 生命体同士が非常に引きつけられるのは偽の自我によって引きつけられてしまいます。So the contrast is that even the most ugly living entities, they find themselves very, very beautiful by the being covered by the glare of illusion. ひどい、低い生命体ですがね、ひどい体のものでも美しいものを求めています。So when we remember Krishna, then that lovely impression of Krishna in Vrindavan can conquer all the mundane influence. 私たちがクリシュナを思い出せば、特にブリンダーバンのクリシュナを思い出すことによって、物質的な思いを駆逐することができます。And the material world is not just some kind of, Akihabara impression. Mundane world is very majestic. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur talks about the majesty like a kingdom. Beautiful, opulent, attractive kingdom of material energy. 物質界というのは、秋葉原のようなので、物質エネルギーので、ものすごく人々を魅了しています。So that Krishna triumphantly, he's in a triumph. There's no way to conquer him. He triumphantly dominates everything. Triumph is like when you run a marathon, become the first. When you conquer, this triumph. Krishna becomes triumphantly, the jiva who remembers Krishna's beauty becomes triumphant, victorious over all material energy. 生命体がクリシュナを思い出すことで、この物質エネルギーの魅力から、それを駆逐して乗り越えることができるようになります。We always chant that verse on altar. Om apavitro pavitro va sarvavastam gatopi va yasmarit pundarikaksham sabhya bhyantara suchihi, which in translation means if one remembers, no matter what conditions one goes through, pure or impure, it doesn't matter which condition you go through. いつもオンアパビッタと中途崇拝の時ですけど、唱えます。それは、どんな環境でどのような自分が状態だったとしても、至上主を思い出すと。Go through, either it's a pure or impure. 純粋であったとしても、純粋でなかったとしても。If you remember the lotus face, lotus-eyed Krishna, you being considered pure. しかし、どんな状態で純粋でなかったとしても、クリシュナの顔を思い出したり、目を思い出すことで、浄化されます。So, when Ajamil, even though he was living he was fully active in the mundane realm and engaging in all kind of sinful activity. アジャミラはあらゆる種類のひどいことをやっていました。When his lips and when connected to his emotion, when his lips were reciting the holy name of Krishna, Narayan. When Ajamil chanted the holy name of Krishna, Narayan. アジャミラはナラヤンの名前を唱えました。And his emotions were sincere. しかしその時の感情はとても真剣でした。Because he was looking at his son, his little boy. 一番下の子を見て唱えたからです。So at that moment his heart was open. その時アジャミラのハートは開いていました。And even though he lived in a very sinful way. 彼はもちろんその前罪なことをしていたわけですけど。And let's also remember that, or let's face the fact that actually his life was not that sinful compared to the people living today in Kali Yuga. 彼は罪深かったけど、今の時代のような罪の人に比べればそうではなかった。
Because today in Kali Yuga, he had family of many children. He didn't change woman. He had one wife, even though that wife was not the ideal wife. But he had many, many, many children. すみません、逆でした。アジャミルはもっと、現代の人たちでもっとひどいことをしてたと。まあ、今の人たちは一人の妻で満足して、たくさんの子供を作って、一人の妻で満足しようとして、いろいろな問題があったとしても。しかし、アジャミラは妻を何人も持って、もっとひどいことをしてた。This is a standard Kali Yuga family. まあ、それが今のスタンダードです。カリユガの家族のスタンダード。Oh, man divorces one wife and marries another one because she looks better than the previous one. まあ、男は結婚して、また過去の妻よりも上等な人をもらおうとする。Or man marries a woman just because she's rich. まあ、例えば、女性がお金持ちだから、この人と結婚しようというふうに男が思ったりする。Or woman marries a man because he's rich. まあ、女性は、この人はすごくお金持ちだからということで結婚する。So these are very standard situations in material world. この世界では、まあ、普通のスタンダードレベルです。And so the scenario of a Jamil is not very abnormal. まあ、アジャミラの場合は普通とは全く違った状態です。The point is that the holy name of Krishna大切なことは聖なる皆の is so powerful that even though the soul goes through so many transformations and through so many preparations to create another body, まあ、魂というのは様々な体をまた構築して移っていくと。Any kind of desire in material world is basically immediate preparations for a new body. まあ、物世界でどのような望みがあったとしても、それはすぐに次の体の準備になってしまいます。Krishna is there in form of Paramatma and he witnesses our desires. パラマートマしてクリシュナがそこに存在して、それをよく理解しています。And with any desire which is manifested in the heart, material desire, まあ、そのような物質的なハートの望みをすべて比較しています。by the mechanical arrangements of material energy. 物質エネルギーというのは機械的に動きます。So when we are connected to material body is connected to the mechanical universe. 私たちがこの物質自然に関係すると、この宇宙のメカニカルなものに巻き込まれます。It's like a soda machine. まあ、機械みたいな。You know, if there's a desire, you put a coin of 120 yen, you get your Sprite or you get your Coca-Cola diet or something. So, yeah. まあそういう自動販売機みたいにお金を入れれば、そこからスプライトが出てくると。そういうふうに自動的にやってくる。So when you start to desire materially things, then immediately there's subtle initiation of material arrangement. Suddenly the mechanism of material universe start to work, producing preparations, preparing for you to get the necessary body so the desire gets fulfilled. まあですから、物質的な望みがあれば、もうその瞬間にこのアレンジがされる。この宇宙のアレンジによって、その次の体が準備されて、そしてその人はその体で満足できるように満足する。So when we become controlled by material desires, we become controlled immediately, completely controlled by the forces and energy of Durga. And Durga in translation means prison house. まあ私たちはそういう物質的な望みを持ってしまう。それは、ドゥルガの力です。ドゥルガというのは牢屋ということです。We always mention the idea you're in a prison because you commit some kind of criminal act. You go to prison for a year or 5 years or sometimes for a lifetime. まあ例えば罪なことをすれば私たちは牢屋に入れられると。そうすると5年、10年、そして生涯ということもあります。And this is a perverted reflection of another prison house, which may not be actually in a police station, but it's a prison house of your mind or prison house of your activity that you are compulsed or controlled by to do.
Like, for example, certain people who, they may be very, very rich, they may be very influential, but they are very, very sad and under depression because they completely alone, and their life is very miserable. ない。 Yeah. 例えば反動で次の牢屋に入って、また次のことをするとまた次の牢屋に入るという繰り返しをしてしまうようなもので、例えば、とてもお金持ちで影響力のある人があったとする。で、そういう人は、しかしそれであったとしても、ものすごく鬱であったり、孤独であったりする。で、奥さんにひどい奥さんであったりするわけです。そして人生が苦しい。So many people who are in a high material posts, their life is very sad. They eat once a day, very some some very unhealthy food. They forced to go to these parties at night and drink alcohol. So the next day they exhausted from that night. They hardly sleep because they constantly working, and they collecting a lot of money, but they never have time to spend anything because they're just working very hard. 例えば、とても高い地位については、その以下のまでついた人だったとしても、ひどい生活をすることがよくあります。それは一日一回しか食べられないとか、そして食べ物がひどいために病気がちだった。そしてパーティーに行かなきゃいけない。そこですごい酒を飲む。そういう付き合いが必要だ。で、一晩中眠れない。で、お金があったとしても時間がない。まあそういう環境です。So even though he may be so powerful in middle of material energy, but he's the most sad, most poor and sad man on a block. まあ例えばそのような非常に影響力のあるお金持ちだったとしても、ひどい環境の下で生活している。そういうことがあるわけです。So interesting thing, what we always say, there is no accident. ですから、偶然なことは全くないということはとても興味深いです。That also means everything is under control. そして全ては支配下の支配の下にある。Out of our control. 我々の支配以外で。Which is interesting. 面白い。So that's the contrast. The people who are thinking I am the most free, they are actually the most imprisoned. まあ、一人というわけです。私は自由ですよ。まあ、そういう人に限ってものすごく縛られている。They imprison into their very physical bodies. まあ、この体に縛られて牢屋です。They imprisoned by their small-mindedness. そして、心の中に縛られている。Recently I was thinking about the term, some people are so close-minded about their open mind. You know, people they searching for so many open-minded things, but they so attached that they're actually very close-minded. まあ、いろいろ人々は心を開こうとして調べるわけですが、しかしそういう人に限ってものすごく執着していたりする。So, just like when we go on Sankirtan, sometime with the books, I always feel that if I take the book with me, the book itself has its own address already. And Krishna already, at that moment when I decide to take that book out, automatically I am connecting myself to the Krishna's desire. Which is also interesting. Because when they have a material desire, I connect into the machine which creates another material body. But if I take a book out into my hand, decide to distribute that book, then automatically I am connecting myself to Krishna's desire. 本配りをしていると体験するんですが、自分は本を持っていまして、そのアドレスって何て言うんですか？アドレス。The book, meaning that, you know, the book already has its own address by Krishna's desire, that it has destination to reach a certain soul. ちょっとアドレスで訳ってるよくわからないんだけど、まあすでにそのクリシュナの計らいがそこにあると。それがまた自動的な意味でクリシュナの計らいがある。ですからそれを本がクリシュナの計らいで自動的に出ると。で、そこでは自分はその本の計らいを知ることができる。しかしまた一方、物質的な人々は物質的な計らいがあるんですが、それは機械のように動いている。
ですからそれとは違うわけです。You know, like um, when we take the books out, when we stopping different souls on a street, then we already know that Krishna already sending from some place the certain individual jivas to pick them up. 本を配りていると。で、いろんな魂になるわけですが、すでにクリシュナはその用意をしていて、生命体をそこに送ります。So we are like if we become the true surrendered servants of Krishna, then we just witnessing the arrangement of Krishna in action. Witness means we just looking, we just watching how Krishna is actually giving these books out through you, through us. 我々が主の奉仕者として付従している場合は、そのようなアレンジクリシュナのそのような計らいを体験することができる。So everything is being completely controlled either by the material energy or by a spiritual energy. すべて、等しいけるもの、物質の精神もすべてエネルギーのコントロールの下にあります。And the bodies are constantly changing. From, of course, by every birth, we are getting born, we get a new bodies. 体は常に変化しています。もちろん、生まれ、そして、その時にまた体も新しい体を取ります。And then the body is changing from youth to middle age and old age and very old age, and then the body is dying. So the body is constantly changing every moment. 体自体を見ても体は成長して、生まれ成長すると、維持する産物を作って老化してなくなっていくというふうに常に体自体が変化します。And it is up to us if we decide, make the decision to work on ourselves to create a spiritual body or create a better material body. Which one we want to get? It depends on our decision, choice. 我々の選択によって、作るわけです。それは2種類でスピリチュアルな体を持つか、物質的な体を持つか、その選択は我々に委ねられています。For example, by learning a certain skills, engaging in development skills which are connected to some kind of perfection in material energy, that is only creating a further and further entanglement with the material energy. 我々が活動するときに物質エネルギーに影響されて、この普通はこの物質世界に縛り付けられます。We are always thinking maybe I should take a seminar and get some more skills to become functional in the material world. 私たちはセミナーなんかに行って、いろんなテクニックを学んで、この物質世界で上手に生きようとする。Maybe we are thinking we should take seminars to understand how the society works so I can become a better operator. I can understand the society better. 例えば社会がどのように動いているかということを学んで、それを自分がそこで上手に活躍して良くしようと。Which may be good in some ways, but maybe it's also a great trap. It's a great trick of Maya. ある側面においてはそれはいいことですが、しかし大きな意味でマヤに捕まってしまっているかもしれません。Just by engaging in devotional spiritual culture, ですから、その精神的な文化というものが必要です。which means to cultivate a relationship between us and our sadhana. それは関係性における科学、それは我々のサダナです。Can we imagine that Ajamil, he went through so many sinful activities, so he created so many plans for future material bodies. 信じられるでしょうか。アジャミラはものすごくその物質生活のプランを立てて、将来のためにいろいろな計画を立てました。At the end of his life, by sincerely chanting the name of Narayan, he was completely liberated from all this arrangement and for future destinations of material bodies, and he was delivered by the order carriers of Vishnu. 最後、ナラヤンという名前を唱えたわけです。そして、解放されたと。そういうことですが、彼の将来にわたる次の体に
を得なきゃいけなかったんですが、しかし、ビシュの計らいで、ビシュルターの計らいで、それから完全に自由になりました。So the order carriers of Yamaraj were tried to snatch. No, it was not any polite arrangement. The Yamaraj, the Yamadutas, they come and they are very vicious, powerful warriors with the weapons. They come, they snatch the soul from the body. Snatching means rip it. ヤマドゥータは、アジャミラの前に来て、その体を抜こうとしたと。で、そして彼らはとても権威を持っています。で、とても力強い、そして武器を持っていまして、そのような力が、権威が与えられています。But the holy name is so powerful. The holy name is such an incredible weapon that the holy name snatches the soul from the hands of Yamaraj. まあ、しかし、それ以上に聖なる意味では強力な武器です。ですから、山田が取り去ろうとしたその魂をまた奪い取ったわけです。So when the Vishnudutas came, the Yamadutas were mesmerized. They couldn't understand what was going on. 山田が帰っていくと、何が起こったのかと理解できなかった。First of all, they couldn't understand who are these greatly beautiful looking entities. They come. まあ、山田はその彼らが自分の仕事を遮ったので、それが理解できなかった。しかし彼らはとても背が高くて美しい人たちでした。Just like we see sometimes a great personality comes enter into room, he looks very effulgent. He looks very radiant and bright and very luminous. There's a lot of energy coming out of his body, so he looks very attractive. まあ、例えば偉大な人物がこの世でも来ると、部屋に入るととても光り輝いていて、エネルギーがいっぱいで、体はとても魅力的である。それに似ています。So the Vishnudutas, they are resembling the image of Vishnu. So they were so beautiful. まあ、ビシュヌルタは、ビシュヌをイメージさせるような同じ体を持っていました。And so that Yamadutas who are used to the impressions of the ugliness of the material world, the ghastly means ghosts and darkness and things, criminal things going on in material world. People dealing with the very dark energies of the material world. When they saw the Vishnudutas, they were completely in awe and reverence. They couldn't understand. They were asking, where are you from? Are you from the heavenly planets, or are you the great elevated souls, or are you part of God, or you God yourselves? We don't understand who you are. まあ、山田はとても醜くて、この物質世界のお化けとか、無知の暗闇と関係していると、そういう物質世界に関係している彼らだったわけです。でとてもすごい顔をしてた。ですから彼らはビシュヌダタを見て、その美しい人がどこから来たのか、天国の人ですか、神自身ですかと、そういうふうに質問しました。So that's a contrast, and that conflict manifested between two worlds, spiritual and material worlds. And of course, the spiritual world always wins because spiritual world is more powerful. これはこの2つの世界を象徴しているわけですが、精神世界と物質世界。しかし、精神世界の方がもちろんそちらの方がとても力があるわけです。And so, just because of the jiva experience moment of sincerity. Sincere means honest, authentically honest, open heart, and without duplicity, without tatemai. He is honest, and he chants the holy name with that spirit of honesty. Because the jiva is getting experience? No, because Ajamil chanted the holy name sincerely. まあ、なぜか、アジャミラはそこでとても強烈に真剣に唱えたわけです。And Ajamil is a jiva. アジャミラは、生命体、ジーバ、普通の生命体です。And because the jiva experiences the sincere moment and where the holy name becomes manifested. まあ、そのジーバ、生命体がとても真剣に唱えることで聖なる皆が自分を表してくれる。そういう祭典ができる。Suddenly the material energy is cancelled. 物質エネルギーはキャンセル。終わりになります。And even the
the hidden desires and all the past lives. We talk about previous lecture. We talk about that guha, which is kind of like a cavity inside of the soul, where we keep the impressions from the material world. まあ、書かれた過去の印象、過去の望み、それグハと言ってましたが、魂の印象、それを駆逐します。And after all this world cataclysmically, cataclysm means that the whole world is completely destroyed, and it's all the energies and all the elements are coming back into unmanifested forms. この物質自然が壊されれば、こう、現れてない、表現されてない体にリターン、戻っていくと。プラダンのことかな。Yeah, then return back into Pradhan. プラダンに戻ります。Then when there's new creation, then the jiva emerges, gets new body. まあしかしまた創造の時が始まれば、またその望みに応じて生命体は新しい体を得ます。Then the guha is the cavity of where all the impressions from the previous infinity of births is collected. So you cannot delete. You cannot. There's no delete button. まあグハというのはその印象で、しかしその次の体でということはその前世の印象を持っていて、またその体を得るということで、そこから自由になることができます。Everything is being is carried in the memory. すべてその記憶によってis being recorded. 計らいがあって、それが完全に記録されています。So, and when the jiva takes a new body, all this he starts again with all the past experiences again, and start to progress, or he gets exactly what he deserves. まあ、リーバーズですから新しい体を得れば、過去の望みに応じて、また次の同じ続きの望みを達成しようとするわけです。We talk about thousands and thousands and millions of lives. まあ、我々は何千万もの人生において、それを語っていることはそういうことです。From insect to animal bodies, and from animal bodies to human, very advanced bodies of demigods, and even bodies of Lord Brahma, and even bodies of greatly elevated souls. まあ、例えば虫だとしても、動物、そして人、まあ、特に、発展した方々は神々、ブラマに至るまでそうです。So all this suddenly is cancelled because just Ajamil chants the holy name once or twice with a sincere heart, and he's delivered to Vishnu Loka. Means he's liberated from the material energy. まあ、アジャミラはこれから自由になったと。その理由は真剣に唱えた。そして1、2回真剣に唱えることで、彼はビシュローカに移されました。So that just really calls for us to invest all our energies and all our attention to our sadhana to cultivate a relationship with our meditation process, with the chanting of the holy name. まあこれは自然エネルギーが自由になるための瞑想で、どのようにしてこのスピリチュアルなところに行くかという、そのリレーション、それはサダナによって、それはそして、瞑想によって達成します。The mind is very creative. これはとても創造的です。The body immediately is connected. Most likely, the tendency means that we are always forced to connect with material energy. この物質の体というのは、すぐにこの物質エネルギーに関係しようとします。So, the chanting is a challenging effort because the body really doesn't want to chant. この唱えるということは、それは挑戦です。体は唱えようとはしません。The mind doesn't want to chant. 心も唱えようとはしません。The intelligence doesn't want to chant. 知性も唱えようとはしたくない。The only quality, inborn quality, the consciousness and the actual nature of the jiva, Sachit Ananda Vigraha, the pure form of the living entity, wants to associate with Krishna through chanting.
しかし、本来のネイチャー、我々の質というのはサッチダーナンダーでありまして、純粋な状態です。で、その純粋な状態において交際をしたい、そして唱えたいという望みを持っています。So even though we speak, like I may speak about the idea why the chanting of the holy name is so important, but the question is, do I have a natural inclination that every day I love to chant, that every day I am definitely preserving my time to chant without distraction? It is not like that. Actually, in fact, I'm distracted every single day when I'm chanting. Every day is a challenge to complete my rounds. On the trains, through the traffic. There's always so many excuses. So many excuses throughout the day are there to make the chanting difficult. So therefore, it's a challenge to actually chant purely. このチャンティングにおいてですけど、自分もそんな自然にパッとこう唱えて、よかったっていう、そういうチャンティングしてるわけじゃない。毎日が挑戦です。毎日がチャレンジです。で、いろいろ道を運転していれば様々な障害物が来たりして、問題があったりすると。で、間違いを犯し、いろいろ難しいこともいっぱいあるわけです。しかし、ですから我々は毎日毎日がそれに挑戦すると。Why so many devotees who come to the temple or friends of Krishna consciousness, they hear about the power of the holy name, but nobody really chant all their rounds, or they don't even chant at all sometimes. They chant only by sometimes in the kirtan and stuff. Why? Because we don't really believe, we're not convinced that the holy name is the real, so it's really so powerful. 同じように、例えお寺に来る我々の友人とか、献身者の仲間でもお寺に来て、その元の力を、例えば話をしたとしても、本当に知っていない場合があります。あるいはkirtanをしているよというかもしれないか、知りませんけど、本当に信じていない。それは、その聖なる皆がいかに力強いか、そういうことです。そういうことについて。Just like we have deities in a temple, but all of us don't have the spontaneous attraction, unconditional attraction to come and associate with the deities. 例えば、ご神体、我々はそんなに自発的なものはないわけです。そして、無条件に、そのディーティに対する感情を持てるわけではない。Which means we are in a progress, instead of progress of developing faith that the deity is directly Krishna. それは我々はご神体に対して、この信念を育てていく、そういう発展の段階です。We are in the middle of progress of developing conviction and faith that the holy name is so powerful. そして、この聖なる皆がいかに力強いかということに対する信念を育てている中間の段階です。And we are in middle of progress of developing faith that the Harinam, holy name, the Nagar Sankirtan, when we go on a street in an image of the gospel of Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, Lord Nityananda, that is the purest form of expression of the living entity in this age. We are also in a process of developing faith in that. 私たちはハリナマに信念を育て、ハリナマによって信念を育てていくと。ながらサンキュータン、そして歩きながら唱えますが、それは私たちはチャイタニアマハプラブなどをイメージして唱えるわけです。その姿自体が純粋な、ニッチャナダです。その姿は純粋です。この時代の化身です。で、その姿に私たちは信念を持ちます。If I would actually believe that all my sinful activities through previous births, 私たちがそれを信じれば、例えば過去の様々な罪について、that all my material attachments will become completely destroyed by chanting the holy name. 物質的な望みが唱えることによって、聖なる宮が唱えることによって完全に駆逐される。If I would really believe that the holy name is it carries the spiritual kingdom within it.
そして、聖なる皆唱えることによって、精神的な王国が私たちに与えられる。Means that the holy name is a key which opens the door to Goloka Vrindavan, where I can see Krishna. When I see a pastimes, Leela of Krishna with his intimate friends. ということは、どういうことかと言いますと、聖なる皆はその、精神王国を開ける鍵である。ゴロカを見ることができるための鍵である。そして、そこで私たちはクリシュナ・リラ、そして彼らの側近とご対面することができる。If I would really believe, もしは自分がそれを完全に本当に受け入れていたら、then definitely no matter what, every day when I would wake up, no matter whatever the condition, the first thing I would do is to immediately go and chant the holy name. 自分がどのような状況で何時に起きてとか、そういうことに条件なしに、すぐに自分はこれを唱えることができる。And I would do it like this is the only day. There's no tomorrow. Today is the day, and then everything is just today. Means there is no tomorrow, there is no day after tomorrow. And the only thing I have this moment. I would be so eager that I would forget about any other opportunity of doing anything else except chanting the holy name. 今日だけ、今日が全てだと、こう考えながら唱えます。この瞬間に集中します。で、そして聖なる皆に、ものすごく熱意を持って求める。If I would believe really that Krishna is on altar, that he is ready to take his breakfast, or he is being dressed right now before he appears in front of us, then, can you imagine how many people would be here every day for darshan? オルタに入るわけですが、で、どれぐらいそれを本当に信じているかということなんですが、ご朝食、そして、服を着替えること、で、そのクリシュナが現れる前にそういうことをアレンジされます。で、ダルシャンがありますが、どれぐらいの人たちがこの信仰する派に、従事しているでしょうか。So the reality check is that we really don't have any faith, or we have very little faith. 本当のことを言えば我々はちょっとしか信念ない。And we're relatively struggling in the faith in Krishna consciousness. 信念を持つためにいろいろと、苦労するわけです。More or less. More or less means we are somewhere in process of making some kind of progress, but we can make so much more progress. We can also transform our bodies by engaging in devotional service instantly. 私たちはいくらか発展しているわけですが、しかし本当にクリシュナに従事することで、神経従事することでそういう、強い発展を得ることができて、そういう体をその瞬間もらうことができる。For example, I have a moment we can get somebody. We can actually transform our bodies. I can see, for example, in your case, Nitai, that when you was worshipping the deities, you had some period here, you're completely transformed. I know this is a reality of my perception of you. For example, we can recognize the other Vaishnav when he engages in devotional service, that his body completely changes. だから真剣に、この崇拝している人は、トランスフォーム、changing body, yeah, you completely different body. 体を変えて、like becomes light, effulgent. It looks very attractive. Yeah, because when you're connecting to the energy of devotional service, we transforming everything. The mind has become transformed. Touchstone. We become touched by the energy of Krishna. 天使の死に真剣に従事することで我々は、そのような、違う体をその瞬間もらえると。それはタッチストーン、望みの木で、至上主のエネルギーです。Then, for example, when Nitai comes from the traveling Sankirtan, he looks very radiant and happy and inspired, enthusiastic. Utsaha is manifested because of engaging in Nagar Sankirtan and book distribution.
まあ、サンキュータンとか本番従事すれば、そういうエネルギーによって、非常に啓発されるわけです。When we associating with the deities, we definitely touching the bodies of Krishna. まあ、when we associating with the deities, when we do deity seva, we are touching directly the bodies of Krishna. まあ、我々は自分がこのご神祖崇拝で、ディーティ崇拝すれば、直接クリシュナのに触れることがあります。We all know that the pujaris, they look kind of, they look like they're close to the deities. There is a certain energy, protective energy around the pujaris or people who works on altar. It shows, if you go on altar and you come out of the altar, it shows immediately you was on altar. You purified by that activity. プジャーリはこのご神体に近いわけですが、このクリシュナのエネルギーに触れることで、そして近いことでそのエネルギーに浄化されます。When, for example, I feel when I cook for my Govardhan, for example, in the past, I would feel immediately so much purified by that, and I would feel that I'm connected to the Govardhan so much. I feel that he's Govardhan's heart is completely open and consuming me. Consuming means like it's like I'm being consumed, like eaten by Govardhan almost. Consumed. Like I become connected strongly to my deity because of that act of cooking for him. 例えば私は以前ゴガルダランの崇拝の時に、食べ物を捧げたりしていました。そしてそういうことをすることで浄化されて、ゴガルダンの方がハートを開いてくれたということをすごく感じました。で、そして食べ物を捧げて強い、やりとりの中での彼と触れ合っているということを感じました。We are in the process of learning to become Vaishnavas, learning to become devotees. まあ我々の方法、献身者の方法の中で、これらのプロセス、方法の中で学んでいくことができます。We're still affected by our false ego. まあそれでも偽の自我にまだ影響はされます。Madhumangal Prabhu, he was saying something very interesting. He says the false ego also wants to be the pure devotee. まあ、マドマガが面白いこと言ってましたが、偽の自我も純粋な献身者を望んでいる。偽の、まあ、わかるような、ちょっと訳も難しい。False ego, the pure devotee, the false ego wants to be also pure devotee. 偽の自我も純粋な献身者になりたいと望んでいる。We have so many experiences when we hear people giving very charismatic and great classes in Krishna consciousness. まあ私たちの中でもカリスマ的なとても目立つ献身者がクラスなんかをして称えられます。And then some of these individuals just walk away and go and disappear, never come back. まあそういう人は例えばたまにそこから去って、もう帰ってこないこともある。And we are constantly arguing among each other about differences in between devotees. We have so many differences in association, in relationships. まあ、様々な献身者たちが様々な関係性によって、違う関係を持っています。Feeling of being righteous or not righteous means like it's my right. 俺が正しいんだ。And feeling that then I need to have position. 地位が欲しいと。That I have to have in my hand my name. My name. Name, fame, adoration. 名前とか名声とかが欲しい。I want to be recognized as a great Vaishnava. 偉大な献身者と思われたい。Name, I want to be famous. 有名になりたい。Adoration, I want to be loved by everyone. まあ、みんなに愛されたい。I want to be different from everyone. I want to be better than you. 俺はあなたと違うんだ。俺が最高だ。そういうふうに思って。I'm not happy if you're doing good. I'm happy when I'm doing good. あなたが何かすることでハッピーじゃなくて、自分がすることですごく俺は楽しいんだ。Distinction, eh? Distinction. 比較 And then profit, which means that, I'm even in a spiritual platform, I'm collecting the ideas I'm going to be better and better and I'm going to be more stronger spiritually. So I'm kind of calculating. But the real Vaishnava, when Krishna says, go back to the material world, he goes.
He doesn't care if he goes to spiritual world. Real devotee who loves Krishna, he will pray to Krishna, let me go to hell to preach, for example. まあ、そのような人たちは、プロジェクトを組んでもっと強くなって、そういう計算をするわけです。もっと良くなるという計算というか、今のような。本当の献身者というのは、どこに行っても、地獄に行っても、私は苦しみなことをお話ししたいというふうに望みます。So, it's a struggle on so many different levels, and we are together as a family of Vaishnavas. まあ、我々はそういうふうに、いろいろ大変なことがあるわけです。その自分自身のそれぞれのレベルに応じて、しかし我々は一緒に生活するわけです。And believe me, that's all we got. We don't have nothing else. There is nothing more except what we have here. Krishna gives us our family, the individuals which are here in this temple, which are living near the temple, and friends to us. That's all what we have. We don't have nothing more. まあ、我々がクリシュナ意識でこの場所を提供されて、クリシュナ以外ないと。その友人、お寺、それ以外にはそれだけです。So really, we have to find some kind of gratitude. まあ、そこには本当にある種類の態度がある。For everything which happens in this temple. どんなことも起こり得る。Which means that even the troubles, they are meant for us to understand closely our spiritual progress. まあ、問題があれば、それは、その問題というのは、私たちが精神的な発展するのにもっと近づけてくれるためにやってくる。For example, when you take two living entities and make them look at each other, they're like two mirrors. まあ、二人の生命体がいると。お互いに、その自分の鏡を見るようなものです。Which means I will look at myself in other person, and I may not like what I see. まあ、それは、その相手の鏡で相手を見るのですが、それは自分です。Which usually is the paradox, because if I look at another person and I say, I don't like this, actually I don't like him, but actually you don't like yourself. 相手を見て、俺は嫌いだということは、本当は自分が嫌いなんです。And these are the beginnings of conflicts between personal exchanges with people. When we suddenly feel, we don't feel so good about that devotee, I don't feel good about that devotee. まあ、それはやりとりの始まりです。私はこの献身者が好きだとか嫌いだとか、それがありますが、そのやりとりの始まりです。But if I don't feel good about some devotee, it means that I don't feel good about the particular impurity that is in my own heart. If I feel bad about devotee, まあ、自分が相手の献身者に悪い感情を持ってたとすれば、that also means there's a certain impurity in the heart of your own, in your own heart. それは、その意味は自分のハートの中にその悪い種があるということです。So we need each other we need to go through these struggles. まあ、我々はそれぞれお互いにそれらを通過して乗り越える必要があります。We need to about ourselves. それは自己を学ぶチャンス。To learn about the power of false ego. そして、偽の自我の力というものを学ぶことになります。And learn about the power of purification of chanting the holy name. そして、聖なる皆の純粋、浄化される力を学ぶ。And learn the power of devotional service. 献身奉仕の力を学ぶ。And learn about how we clear out of these impurities, clear out of these conflicts inside of the society. そしてこの社会の中の不浄さを浄化することが。Because whatever happens here, it will happen everywhere in the material world. まあこの世界、このソサイティにあることはまた外にもあることです。So we have to accept everything, all the good and all the bad to be equal. And all the good and bad to be actually very good for us. まあ私たちはそのいい悪いを
同じものとして行こうとしている。で、しかし、悪いことと言われること自体も我々にとってはそれは素晴らしい。Cultivate gratitude. それは私たちがいい態度を見つけるチャンスです。Radharani Maharaj, I heard a really interesting statement. He said the thing which attracts Krishna so much is gratitude. Gratitude of a devotee for whatever gratitude he is grateful for, that really attracts Krishna's attention. その献身者が非常に素晴らしい態度を持っていれば、それこそがクリシュナを非常に魅了される対象となるわけです。We should stop being interested in mundane love, mundane affection. Stop being interested in mundane affection. Looking for more about the affection of Krishna, and love in the spiritual world. 私たちは物質世界、精神的な繁栄というものを私たちはそちらの方を見るべきです。We're looking for friends. We want to have someone intimate to embrace. We need someone close. 我々は友人を欲しがると。我々には必要なわけです。非常に親しい友人というものを必要としています。But material relationship is always disappointing because it's selfish, because it's self-centered. しかし物質的な友人というのは我々をがっかりさせます。それは利己的だからです。そして利己的なのが中心になっているから。So by the process of chanting and hearing, we training our heart to relate to everything with the assistance of love for Krishna. So the love of Krishna is in the center of all our affection to other people. 私たちはその方法でトレーニングをすると。で、ハートが浄化されていきますが、そのやりとりの中心は常に精神世界でクリシュナです。で、そのクリシュナとのリレーションが、それらのやりとりに全て影響します。That's actually self-satisfaction in one sense. That we are so satisfied in our own sadhana, we're satisfied with our chanting, we're satisfied in our service. Then that self-satisfaction makes everybody also satisfied around us. It creates comfort zone. 我々が非常に心地よい状態にいることも大事です。サダナを持って作業すると、奉仕をすると。そうすると、そういうことが皆さんとのやりとりの中で影響を与えます。And then when we are self-satisfied, we maybe start able to experience devotional love between the devotees. そして自分が完全に満たされていれば、多分他の献身者とのやりとりが非常にうまくいくかもしれません。So that's our goal, to love others in Krishna consciousness. それが我々のゴールです。それは他の人を愛するということです。クリシュナ意識。And for that we have to work. We have to work for it. We have to earn it. Earn it means we have to work hard. We have to chant. We have to go through sadhana. Earn it means I have to pay for it with my effort. ですから我々は自分の仕事をちゃんとすると。唱える、思い出す。それらのことをするべき。それがお金を払うということです。So, materialist people, they plan to open big businesses and open big, situations in the material world. They have worked so hard. They determined to work hard every day. 物質世界でのビジネスでもって物質世界で生活するようとする人は非常に信念を持ってそのような活動を続けるわけです。It's the same thing with us. We also have to become determined every day, working hard on in Krishna consciousness, working in meditation, working in reading, advancing in reading, learning more from what we read. Try to be more pure. Try to be more authentic, truthful to ourselves. ですから我々も同じように非常に忙しくしてクリシュナ意識の瞑想をしたり、本を読んだり学んだり、そういうふうにして自分を純粋にするということを熱心にし続けるわけです。So when we become older and when the body becomes weak, when the mind becomes weak, we have the strength of all this effort, all this devotional effort, that we become more confident when we're leaving the body, that we remember Krishna, that we will pay attention to Krishna, and that we will not have to take another birth in this material world. 我々の体や心が古びていけばそういう、弱くなっていくんですが、
クリシュナと関係を育んで親密になれば、それらをまた思い出すことができて、もう二度とこの世界に魅了されることがなくなっていく。I hope I believe what I just said. ちょっと今のはよくわからなかったです。I mean, it's a nice speech, but you know, the real reality is different. It's not only what we talk about, how we appear to be. We appear to be, look good in Krishna consciousness. It doesn't mean much. 本当の真実というのは我々が見た目だけでは現れないので、それはわからない。違いがあったりする。The real thing is that we have to really surrender ourselves to everything which is given to us by Krishna's grace. 我々は大切なことは委ねるということ。そうすれば、クリシュナの計らいによって全てが与えられます。And in fact, thinking I want to get more pain or more purification, I want to get more feedback so I can improve. もっと私たちは例えば痛みを与えてくださいと、浄化してくださいという意識であれば、もっと我々が発展することになります。When I wake up in the morning and was thinking, can I discover all my anarthas, face my anarthas, look for them? You want to see. I want to see all the anarthas. 起きると私はどうかその自分の不純さを自分に示してください。Then maybe I'm in a good track. Maybe I'm in a good direction, taking good track. I'm on a good track. Like if I think I need to improve, I need to find all the mistakes in myself. And every day I want to meditate on how to improve, how to find all the faults in me. 浄化する過程によってどうか私に見せてください。そして私の間違っていることをどうか気がつくようにしてください。そういうふうに瞑想する。Then I can have a chance to chant the holy name. そうすると、聖なる皆を唱える機会が与えられます。Maybe few holy name in purity throughout the 16 rounds. 16種の中何回が純粋な唱え方ができる。You know, Indra Prabhu, he used to say, Krishna, Krishna, Maya, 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 Krishna, Krishna, Maya, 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 Krishna, Maya, Maya, Krishna, Krishna. He was, you know, how many, this is reality. そういうふうにこれが真実なわけです。時々クリシュナ、しかしマヤということで、本当にクリシュナっていうのは数回。We're not Krishna conscious, actually. クリシュナ意識ではないというのが本当のところ。We need to work harder. 我々はとても一生懸命働かなきゃいけない。And if we take it as a sport, you know, a state of effort, you know, we're in school, we're in a hospital, learning about our disease, it becomes fun because it's true, because it's honest. Because it's true, it becomes like a fun, you know, it becomes like enlivening to learn about our mistakes. スポーツとか学校とか医者とかとても面白いと。そういうことを学んで自分が間違っていることをまた自分が学んで発展することがとても面白い。Then we start working on one team together. そして一つのチームとして活動することができる。That's the Krishna's team, and then there's the team of Maya team, and then we are competing. We're in competition. And it's fun. It's enlivening. It gets inspirational. But when the false ego start to take control, then it becomes very boring. So I would like to stop right here and ask if anybody has more realizations or comments, questions. 質問とか悟りとかコメントはどうぞ。Would you like to ask questions? ご質問。Would you like?
質問というか、面白かったです。面白かったっていうのは失礼かな。Yeah. You can ask him. 日本語や、日本語。献身者の人のチャンティングが毎日チャレンジだっていうことを聞いて、ああ、そうなんだって知らない。で、今そのチャンティングの中でも、本当に純粋にクリシュナモットの瞑想的なチャンティングはちょっとしかたくさん16回のうちの前の中にちょっとだけクリシュナと一緒になる。そう。それが献身者の方のその実態っていうかそういうことを知らないので、そうなんだって、すごい。私は1回やろうでも大変なんだけれど、1回続けてやったのに2回しか汗だくになったり、あと眠くなったり、なんていうの、ぼーっとしたり、で、なんかどういうのがいいのかわからないんだけれど、献身者の人も毎日がチャレンジなんだと思ったら、ちょっと自分もなんか、今頑張るっていうことでそれでいいんだみたいな、ちょっとずつでもそれでちゃんとできてなくてもそれでもやってみようっていうそのチャレンジが大事なのかな。ね。ありがとうございました。Yeah. What is it? There was a comment. Yeah, your class is very interesting. So, the devotee also challenge. So if you learn, so if you are chanting maybe few, one or two times. So herself is every day one or two times maybe chanting the 3P, maybe same time sleeping. So what is good for me is she's thinking. So today is a challenge. So her desire, okay, I'm also challenged. Yeah. Yeah, actually it's so nice to hear like an open impression from another individual. Is that it immediately brings life? Even Kirtaneshwar Prabhu is smiling, is happy to hear someone say something about Krishna consciousness. Because we are listening these Skype classes and we don't have emotional in connection with so much now. ここで今話したことがすぐにまたその反応があったわけです。ここは感情的な情緒のやり取りがあって、周りにね、この3人、4人いますけど、みんな微笑んだり、そのすぐにその反応が来た。And that's actually the magic of hearing together in Krishna consciousness, that if we are connected and we are honest, then Krishna immediately acts through us, through the heart. このように語ることはその And we feel enlivened. マジックです。そういうふうに話すことですぐにその反応が来て、そこでやり取りが。That's the power of hearing together in Krishna consciousness. これは一緒に働く。And it feels good. その力です。I feel good. 一緒に考えたり、言ったりすることの力。So my comment is, so I'm not so old, but I have experienced our age, 50, 60. So body become weak. So our function doesn't work like before. Yeah. Of course. But still I can do, but it's become slow. So Krishna consciousness is surrender means atma, body, mind, intelligence, everything, wisdom. But the body will become slow. So I can see, great devotee is still going on, it depends on his, advancement. So we see advancement, devotee is still body, mind, everything is using, and, still more than 70, still pushing. Yeah. Wow. So for me, so I'm not so strong, but I try to more externally also, but internally, your class is more internally, so activities you are very well, so very expert, so chanting, you work hard with the externally also, but internally I feel so much. So internally is a challenge. So sometimes for me,
30 years doing maybe. But internally is less because it's externally very passionate torture. So externally maybe I can push, but internally is that nobody checking. So I have to check myself, and with association, they open the mind. Then that moment I can see my internal is laziness. So otherwise, for me, only me, and association is not internally. Then okay, I'm so like that. That is not good. So open the mind is very important. So I feel so much. Thank you very much. Actually, to that, if someone admits that my Krishna consciousness is not very deep, I believe that that's a deep Krishna consciousness. I think that's much deeper for me, and I believe it more. If someone say, my Krishna consciousness is on the surface. He's looking. And I see Nitai sometimes also in the Mongol Artik, because I offer the Artik every morning, and I see that he's chanting the Samsara prayers from the book every day for a whole months and months and months. He's looking for deep. So that's actually the contrast, that if we can admit I am not strong, that's a really big power. That's a symptom of strength. If I admit I'm weak. If I think I'm strong, then I'm the weakest person in a room. The people who appear to be so strong, they're the weakest. 人が、研修者が自分が弱いとか、うまくできてないというのは、またそれは逆にすごい力強いことでありまして、それは研修方針において発展している意味でもあると。で、逆に自分は力があると、素晴らしいんだと思ったり、それをそういう表現している人は逆に弱かったりする。ねSo, is there any other question? すみません、クエスチョンじゃなくてコメントですけど、コメントです。私も言おうと思ったんですけど、二体さんの声がちょっと聞きづらかったみたいで、二体さんもう少しマイクに近づいていただけないでしょうかっていうセイバナーダさんからお願いがありました。今ちょっと見たんです。すみません。はい、わかりました。すみませんでした。っていうか昨日違うんですよ。お寺のマイクを通してからだとすごい反響して聞こえにくいので、できたら直接このパソコンのマイクでラリカの横にくっついて話してくれた方がクリアに聞こえると思います。それ、ケースバイケースなのかわかんないですけど、それで前やった時に、全然聞こえなかったと言われて、それでこのマイク使ってるんですけど。はい。なんかちょっと反響して、聞こえにくいんですよね。クリアじゃないんですよね。だから、エコーがかかってるってこと？そうですね。エコー、簡単に取ってもらってください。すみません。よろしく。はい、ありがとうございます。because エコー。はい、じゃあそれをエコーを何枚か。お願いします。はい。Thank you. ありがとうございました。どうもありがとうございました。ハレクシナ。それですね。はい、翻訳を、玉島たちとのやりとりで、はい、クラスにする人は他のね、翻訳する人に頼んでくださいというシステムがまだ続いている。